Hello everyone, lam segondo no tini na ente kesa ketal video wa ketabung ke phong ni jarang ke angbo mukhang sugi pai tabu an busana basaman na sengi tanggo tono tini bidin pathak jaranai tongde nge ang tabu an busana basara wa ke phatro phai kan or ke salbi sa tong nge tangba jeng or asugi tang laika ke tabung ke angbo mukhang surunai ke or hangka ke tui ke sa tong luk klaina ka tego nge tabu angbo mukhang surunai ya salbu tongoi tangka amabo kam khai tong Ani kali besar thuka bon mukhang surwe du dokter ka kon bo thui pai kha saltung ko kisa dos o engo te kisa salbo tung lo ngi dang ba ka ar tam bo muk te thang pe kha no ba sip sin ka ba tabu ka ang boni te ko to mu thung ko to ni nai ke bo sa ka ka te ko tung ba mix khlai ka si bi thi tong ba kisa kong rai ro nai ma hai tong ba ka ma sar wa ta ka tabu ti ro mu thung nai ka na ke salbo ko gu tong kha sal tabu to masing sal to pai ta ka ke tung man jara phai ka ke phai di tabu ti ro mu thung nai yang wah timu thungge rekhan ke op putol or na dai to ni nai kai moro je phum khar pon surna nangkha obi khikhan khanya nangkha abun bagai dikutung sob samai ma to ni wa lo bi wa jare tong khang kai nge yang mai sung tong ko mai yang ko mai box za yang ko ha ke sa box sau to ko sa nang ani sa nang ya ba lo kai tong kha je no ko nang mo man ni mang se ai no ko tong su to no wa or phai ni ja ge man ba lo kai tong kha ko ekdin je khaimani ti sa mo thong ni ngrana nge mai ya ka ti por sa lai sinai obo hingkai to ut salia tau obo tik kaisa jana hne waisa packet order khlaimani ta hungka sa jagle obo magana thangka date bo pai thangka afru kai to angkul pregnant time si phaya ko afru abum jara kisa weight loss khainani bagai ang amo saman tang kai ti tei green tea rok nongo kiti obo oats kaisa sawata hangka ke obo kaisa sa jagle magana thangka kai na afru pelen weight gain tongmani kam sawai weight loss khatam ke to tabu tiso set asaye weight gain nang thangjao kha amo sajakle ha tong kha magana ke tuibo mun le tong kha op khai siwa ang sa selamai paikha hingge omok ortek ha inge tokha sa hingge oro chung kuni ni khlaimani amani bai ani ni khlaimani ke ama hingge satrok songna hani bo nanglia hingge 2 cup ni khlaimani ta ke ba ang abun saisung nang pai sine ke biscuit tongo logiwo hingge phuni maise ba kisa chaina kana biscuit khaksa nakha kita buk somai sagra ampori ngaka nanglai ta tabung ge ang mui song sinai mai bo song ge pekya sab muthugoi nangka ya ma bo terok tu kubaina naka bo terok tu kubaina satrok sok nai ge ang ge tabuk mui song bagi jugal sinai ge no phurang ang ta mui song nai ka ang ge an bo sabba sakang ge bo terok tu barna nang na am baga ang sagang moi ok song ge paira na ke bo thui na tong ka tabuk ge phari phlo ruban rong na ang ta mui song nai ka tini di poro tabu hingke ang godok khainai ni bagoi tam na kha hingke oro hingke kosoi tongo tei desi alu tei obo hingke khokleng hingke abo ang o kaitham no godok khainai tei abni logi tongnai a roi godok khainai ta tini ang manai khoroksani comment no tui sanai hingke bo ano sungo bai nung pregnancy wa tamo sa tei tamo sa ni sungo ge ang abono tini sai khna rowan ang je samani amon ang no sanai ta hingke tro no rok nasingi tongdi ang sai khna ronai ani mui godok box sai ri rikha hingke kisa butui ri rikha asuk kom to khlailia kisa bang hai nung thaka haipna abo mun khang ke thing thana hul ka hangka tangke last ang tam bonnai non phunukano ke obo hingke donia ran sawi tongbai ka hoyo hingke ang abono rawi tui chomoi kathang khlaigrana ang tabuk tisa timu thungi runai tabuk kaka titu korona ni pakai timu thungi doni ri runai gage boje fur pesawo bona pesawai du drop zarui ampuri tiruk tu korona ta kaka mane afru ngakai or ti kutung normal ngi tang sia asuk kutung boya asak thanda boya ngi tang na kitabuk nang timu thungi runai hingke 11 ta tong kang ke bosar 11 rok nge pesawano nge muthungi regrana mui bomon yak ang mui gotok khaimani huli paikha already huli paisa hingke tabuk ki ang mo pias rajak no ri sinai ge no rok khaisai nai di mo hai last to pias kathang ruwai hulmani thoko ke ang tau bai ka tu duibar wngkha mo phai samani ke gotok budi amsuk tong tabu oro rekhang kai thik ngai thanai ke ang mix khai begrana
Ani gorok tabung ha kana de butir manile ekdom thik ngai thang ani diponi kampai mani jorao no thik ani kampai mani jorao no busau busai rikha ke kunu jamila anglia ke tabuk pona a tiklai dud roksa renai ke am podiwo hingke boni kisi cheklek nai bono cheklek khangke boni muktri rok sra nai ta angke sra muktri rok sra ka hangke boti rok tukugui aram nangjago ke muktri sra de hangke kisa kapna muchungjak mahai ungo busano tirok tugu rubai khangke ti dress rok kan reka ke tabuk ke ang bono bithi sar renai obo hingke boni kusumani bithi bo kongre manjake hingke ang bono nogo thangpur teliamurawo talangoi ongko homeopathic phunukmani ke obo kusumani bithi hingke tui kutung 1 chamis nawi or 8 phuta klai mix khlai ma khani utangke bono khani ri rikrana Faidi ang tabuk no sai khana rumani ani pregnancy time o tamo chakha abono sanai fruits by the dry fruits no tui sanai ke fruits hingke ang apple angul musambi thaisu momphol thalik hingke coconut amsuk sawo ke anar kratam ka amsuk ang mananglia bazar ro bukhan angya beke manthokliya ke aron bisingo ang bisi samani hingke angul by thaisu sakhata ang je samani abono ang sawo hingke amo se ang je samano si comment khlai sungoba abono ang saka hingke phaidi jeng tabu dry fruits no tui saiman laina dry fruits hingke ang tamo chakha khajuri jao almond kaju badam kismis akrut asuk sakhata hingke akrut hingka hingke ang amsuk dakti chaimalia 5 month kafrun simi ang sakha hingka ke tei kaju hingke khang kota khajuri hingke ani 3 month kao afrun simi saka hingke tei kaisa hingka ke 7 8 9 month o hingka ke koilphel kumon saka koilphel kumon samani chini bagi belai kam cervix open ungwa tangke nang normal bo try khaimano am bagi tabung hingke kampai kya sari ni kampai hingke ani klibu sabi kini srapsa nokhalai kok sop tongo bo saisong godan kisi kisa paina naikha hingka ke bono phataro talangkei bufang bafang rok phunuknai kipi rok phunukgui tonginai ta hingka nog bisingko bobo tongna selajak bwla hingke ama hingke yongso no berna thamono gana o no rubber rona ni sikang beri tongguio hingke klibu sani papa hingke phaimalia bo o sapta phaimalia thangnai bwskang sapta rok phaide mano mesaimia bwsukjani bijingui tongkha ayango training rok choli tongbola bongno ambagi phaimalia tam hingke tab beraigrara klibu sanno tui jeng tabuk phataro nokhor lainai hingke ambagai ang ani jerai no sutro kanui tongo hingke ti ama bo nokano berimani sok paika ke phataro hingke belai ke nobar sibui tongo thanda onggo hingke jerai bwla hingke kongroi rok teibo manjagano hinui kongroi bari wana hinui ang bono moja rok tei sweater rok chumrubui tongo hingke jeng tabuk phataro nokhor lain nog bisingmo tongmaya bwla so kheto rogo se himima tonglaisio yang hingka to bor rok bufang bedek rok tani paijak hingke bo kisi kisa godan rok rak sab tongkha kiti side no tongmandar hingka hingke tupi rok thubri rika hingke yak moja hingka thubri jakliya subai mani rasi ranliya hingke bo salbo thangkha sumani hingke baji songyang thana himani bo borok khe panda bo maisai hingke borok phaika hingke boniyago thanai tangka ke jeng oro to hingka rubber rok lammani dangdal oro no tongkha hingka o kheto no ang pregnant fru ayang moso khe himani rok tani blog nai tongnai saimano nukha hingke to baji phaika hingke bo berenai mukhang se nasik phunukbai ang ani video no oro no ang muthak sinai tonro ani video nai chajak kisa like khai di share khlai di subscribe khai di to jotno hambai tata bye bye